Akan kau nak pergi mana bagi mendak aja kau. Teman sengra kau teman asyik dah halal kau. Semua sana hulu mana kan? Come on. Hey, come on. Kusut semana mata bunga zaman mai pudamai bai oi denani khatiyam badani guzan oi denani khatiyam badani guzana guzane zirai bika ke zera barak khul man bade बीजे रब सी दम रोजे दिखे धैराओ खाए दुआ मत हले बराबर Orangnya akan kau tunggu kasih kau benar kan? Seko, seberapa? Ini gorong kalau belum terjaga. Come on, masih mau sama kau benar. Thank you. Mahani sada Kusut semana mata bunga Madang menai pudamai bai Oi denani khatiyam badani guzana Oi denani khatiyam badani guzana Guzane zirai bika ke zera barak khul man bade huwa bije rab si dam usni ke dairao surpunga qiyamat hamlai barabar Akan kau nak kasih betul. Acha, गिबि-गिबियावनो बे मागो बोथोर नालाय नङा होमबा मागोनि अननाय आरो सिबिनाय जासिबाय सोर बेदर जादों सोर फिथा जादों मिथिया खिन्थु बेदर जादों जायाखै नोंथांमोना जानांखागोन जोंनि हारिमु नंगौ नङा जाखानांगोन गासिबो सेंग्राफोरा थिगानो दंना गैया जोंहा जय बर' हारिनि मासे दुरबलब्रा एसे गोसा देलाय एसे गोसोआव जय बर' हारिनि एसे नांबावगोन बायदि मोनदों देलाय एसेयाव नायबावसानि नङा होमबा ओइ उनथिंनि एसे खम जादों दे खनसेबाव जय बर' हारिनि अके थिगानो दे बिथांखौ जोंनि आरसिनिफ्राय गांसे आर'नाइजों आरो फांसे बिफां फुलिजों बरायग्रोनाय जाबाय बिथाङानो जाहैबाय फुकन बर'